أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ, moo wo moo too laa niŋ kontoŋ ɲimmaa la. Ali niŋ ali la baadimmaa le mu, Sayibu Haidara France bankoo kaŋ. Gambiya diŋolu, kunuŋ m bee ŋa Bemba Dramé la kumakaŋo moyi. Bemba Dramé ko a la moolu ko a ye politikoo bula. Saayiŋ a be i daha la politikoo la, ka bankoo hakkoo daani, ka UDP diŋolu hakkoo daani. Gambiya diŋolu, Alamaa le n so hakkili ɲimmaa la. Bemba Dramé, n na kuma foloo foloo, est-ce que ite wululaa soto le baŋ duniyaa kono? Fulanjaŋo, est-ce que ite karanta le baŋ? Sabanjaŋo, est-ce que ite mu Jaakanka halali diŋo le ti? Ŋa i ɲininkaa ɲiŋ kumakaŋ saba le la. N na kumakaŋ foloo foloo, moo wo moo niŋ i ye wululaa soto, i buka bula wandi wululaa la ka a neŋ. Bemba Dramé, i bulata Alhaji Hussein Dabo daa ka a neŋ ɲiŋ politikoo kono. Bemba Dramé, i buka bula i faa la ka a neŋ. I baa, i buka a neŋ. Fulanjaŋo, n ko i ye ko fo ite karanta le baŋ? Muŋ kamma ŋa a soto i la kumakaŋolu moyi kono, i ko i ka UDP diŋolu hakke daani. At the same time, i be UDP diŋolu tooɲi kaŋ i la kumakaŋolu kono. Est-ce que ite ye kuu loŋ baŋ? Sabanjaŋo, n ko i ye ko, est-ce que ite mu Jaakankoo le ti baŋ? Est-ce que Jaakanka halali diŋo le mu ite ti? Gambiya bee sonta Jaakankoo ma le. I karanta le. I ka baluu i taroo le la. I daa te fitina kuu to. I buka moo tooɲi. Bemba Dramé, ite ko ite baluu la i taroo la. I ka baluu i neŋo le la. A maŋ ke dahawa ti fi sabilillahi ka moolu kumandi Ala kaŋ. Fo ka moolu tuumi ka wuliyaa taa ka a laa, i ko i ka baluu i neŋo le la. Jaakanko diŋ furuŋo nene maŋ a je, niŋ a maŋ ke itelu ti. Way, Mansa Rahamani, a kumata kiilaa ma alayhi salatu wassalamu, Ala ko Muhammadu ye ko, Muhammadu, lan tahdi man ahbabtahu, walakin yahdi Allahu man yasha'u ila siratin mustaqim. Kiilaa, i te moo tilindi naa noo la. Muhammadu, i te moo tilindi naa noo la ɲiŋ diina kaŋ, fo niŋ nte Mansa Rahamani ŋa moo meŋ kanu. Kiilaa, a te moo dundi noo la ɲiŋ diinoo kono, ka i tilindi ihdina siratal mustaqima, niŋ Mansa Talla maŋ soŋ meŋ na. Bemba Dramé, hani Jaakankoolu lafita i ye ke moo kendoo ti, i ye ke komi Jaakanka diŋolu be ɲaameŋ, i faa niŋ i baa, i te wo ke noo la de. Kaatu Mansa Talla wo le ye i filindi. I te tiliŋ noo la ihdina siratal mustaqima. I te wo ke noo la. Anduŋ i baa niŋ i faa, Ala ye i jarabi le nak, komi a ye Nuhu jarabi ɲaameŋ. I la soto feŋo le mu i ti, i daari feŋ te i ti. Ala ka wululaa jarabi le nak, i ka diŋ kuruŋo wuluu meŋ ka bankoo tooɲaa, ka faŋ tooɲaa, ka faŋ halaki. A ka a soo moo tiɲaa. I be meŋ fo kaŋ, hakkilimaalu bee ye a loŋ ko i be wuliyaa kesoolu la. Ka a fo i ye ko i la wululaalu ka i ye politikoo bula, i ye wuluu. Wo nte. I be ɲiŋ feŋ ne moomoo kaŋ, i be ɲiŋ feŋ ne ŋaaba kaŋ, i buloo maŋ laa a kaŋ. Saayiŋ i lafita ka muru kooma. Ɲiŋ ne mu NPP ti. Niŋ i ye ɲiŋ ke doroŋ, i ye kuma dii Duma, i ka a fo i ka no continue la politikoo la le, m be ɲiŋ dii la, m be ɲiŋ dii la le. I ye naa funti moolu kaŋ kotenke, i ye wuli a baa kataŋo la. Ka a fo i ye ko haa, saayiŋ n naata le, n na wulaalu ko tanaa ti jee, n si continue politikoo la. Ɲiŋ dammaa le mu, period. Niŋ wo nte te moo wulilaa soto. I te moo wulilaa soto. Moo wo moo niŋ i ye wulilaa soto, i buka bula wandi wulilaa la ka a neŋ. I ye Ousainou Darboe neŋ jaŋ, i ye kuma jawoo bee fo Ousainou Darboe ma jaŋ. Mbemba Drammeh, nte ŋa a loŋ ne Ala ye ite dankali nak, aduŋ kiilaa ye a koodiyaa le, malikalu be i dampu kaŋ ne. Muŋ kamma nte niŋ ite bee be ɲiŋ France bankoo kaŋ jaŋ ne. Mbemba Drammeh, kuu bee be jaŋ ne. Jaŋ maŋ manke kuu la, a bee le be jaŋ. Gambia be ɲiŋ halakoo niŋ jaraboo meŋ kono, Mbemba Drammeh. Yoo, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbemba Drammeh, nte ŋa a loŋ ne ko Ala ye ite dankali nak. Kiilaa ye a koodii la nak, malikalu be i dampu kaŋ ne. Muŋ kamma, nte niŋ ite bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, France bankoo kaŋ jaŋ ne. Mbemba Drammeh, kuwo bee le be sooneyaariŋ jaŋ ne. Gambia be ɲiŋ halakoo meŋ kono, Gambia diŋolu be ɲiŋ jaraboo meŋ kono, Gambia diŋolu be ɲiŋ ŋayiboo meŋ kono, ite lafita i ye continue halakoo kono, ite be kayiroo kono France bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ kamma? I la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ, i la barakantayaa kaŋ, i lafita wo dammaa la. N ko ali ye ko moo wo moo ka Adama Barrow faasa, ali bee be dahaa la le kiliŋ, kiliŋ, kiliŋ. Adama Barrow la faasaroo maŋ diyaa. Ala ye bo Adama Barrow to, kiilaa ye bo Adama Barrow to, Gambia diŋolu ye i koo dii Adama Barrow la. Moo te Adama Barrow faasa noo la. Moo saba wolu le be Adama Barrow nooma. Moo meŋ buka sila Allah subhanahu wa taala, aniŋ musoo meŋ maŋ soŋ futuwo la, aniŋ moo meŋ lafita too la, a maŋ lafi ka tara. Wolu dammaa le be Barrow nooma. Ala baraka.